Salama ni Bible Mtang, July 5, 2023. Phola ni bkhaoh wo ksu khe tongnai rao le ham kha, kchuha le brao ni no ong ha. Uana ye ma tongnai rao le ham kha, brao no le khamsang ri yag nai ha. Akol kchang rao le ham kha, brao le purthimbi no bagra ongmai nai ha. Tongmul thihma ni khe ye houhkhoi toi kang khe tongnai rao le ham kha, brao no le houhkchang ri yag nai ha. Uaingsouhma nang rao le ham kha, brao no le Isor bai uaingsouh yag nai ha. Khaphang kha rimo kaham rao le ham kha, brao le Isor no nuh nai ha. Kthalai rinai rao le ham kha, brao no le Isor ni bsa rao hing ye nung yag nai ha. Tongmul thihma no tuimo ni baoh ye kekto khe yag nai rao le ham kha, kchuha le brao ni no ong ha. Aini baoh ye being nrao no kate khe, kekto khe khle, kauphi bai nrao no dal dal khe munghamya sa yag khe, nrao le ham kha. Phai di, uaingsouhma sainglai na. Kchusoyang Isor, khakchang ou, nini uaingsouh siyamo bai nini maya taoh ni jora wo chung thuh ye tong mi, jwnamo nung no baju yag ye tongnang si thou. Amen.